Бізді достар сәлем. О, достар сәлем, сәлем. Бізді бүгін папа ренжітіп алды. Сол үшін бізді қыдыртайын деп отыр мама папа. Иә, жаңа қыздарды биден алып келатқанда папалары Аякушқа тәтті әпермеген. Сосын Аякуш жылаған, папасы айтқан, мама ап берме деп айтты, тісің ауыра тәтті жеуге болмайды деп. Аякуш жылағасын, әнөлек жылаған. Сосын папасы, мен қыздарымды жылатып алдым ғой, енді бүгін қыдырайық деп, қазір вообще қыдыруға бара жатырмыз. Арасында папаға ренжіп жылап тұрған пайдалы екен, иә? Өзінші әңгіме айтып, біз Магнумға келдік. Аякуштың сумкасын ұстап алдық, осының ішіне салып алдық бүкіл керек нәрселерді. Аякуштың киініп алғанын қарасаңыздар, күшті киініп алған бәрі розовый, розовый, қалпағы да розовый. И кроссовка киіп алған уже жылы боласын. Кроссовкасы шамалы қалындау. Ал Ангелекте кроссовка жоқ, потому что оның кроссовкалары кішкентай болып қалыпты, киіп көрмеді. Қазір кроссовка көреміз. Мынада әдем-әдем кроссовкалар болса, уже етік құрбандап, уже етік кигісі келмейді. Айкөсе, мен қолымнан ұста бер кел. Анелюкке кроссовка көріп отыр, осындай кроссовка ұнатып тұр. Күшті екен, иә? Дәл осындай менде де бар ғой кроссовка, ақ қара. Эльза бар екен. Осындай ашық түсті кроссовка алмай қойшы, алсаң осындай қара, кішкене темнылау. Иә, көрікті тағы. И как всегда, айнулек бір жерге бар, сөйтіп жатып алу керек. Темный кроссовка көрші деп, өзім аққа келіп отырмын ғой, қайта-қайта. Бәрібір ақ кроссовкалар әдемі болып тұрады. Мынау ше, тоже әдемі. Вау, күшті екен, мына жерде фиолетовый бар, иә? Сенің кроссовкаңа ұқсайды, ол фиолетовый мынау. Асты қара жоқ па? Енді әдемі. Бұл да қалпақтарды шешіп алды. Қазір жаймен деп киімдерді шешеді. Сөйтіп маған береді бәрін. Жоқ, бірден шешпе. Расында?
Әнілік осынша билет ұтып алды. Аякуш, ұрасың ба сенде? Жоқ, ұрасың ба? Әнілікке ойнайтын нәрсе таппай отырып, бәрі кішкентайлар ойнайтын, е? Бұяқта кішкентайлар ойнайтын. Мына каруселге мінек десек, Әнілік қорқып тұр. Міне, мынаған мінек десек, кішкентай ғана айналады. Мінеміз ба? О, қорқақ болмаса, кішкентай ғана айналады ғой. Мінесің ба? Аякуш, мінесің ба сен? Мынаған мінесің ба, екеуміз мінек? О, қорқақтар. Мен мінгім кеп тұр мынаған. Машина. Today, how many milk jugs can you get? Қыз, нәжірде шарик шығат. Яналарға тастау керек. О, молодец, елуге дейді. О, молодец, деп атырсаған. Давай. Қыз, тағы шоу берем. Нау күшті кен оңай тиеледі кен ғой. Иә, енді аяқ көш істесін. Аяқ көш. О, тимей қалды, іш нәрсе алмайды. Ойнамайым дейді. Опа, ес, мен тиді. Аякуш сені дақтыр көренді. Аякушқа бер. Біз қызыл машинаға мен енді жатырмыз. Аякуш қорқпайды, давай. Қайқа отырасын, алдына, артына? Сен алдына отырасын ба? Давай, отыра бер. Біз осында машинаға мініп алдық. Оны түсіп алмайсыз ба? Ойбай. Мама, құшақта отыр. Құшақта отырамын, екі қорқақты құшақта отырмын. Екеуі қорқақ. Құшу атыр. Біне, отырым екеуі. Бағыры, ұшқан кезде қорқақ. Құшқан құрақ, құшкентай. Ал, давай, кеттік. Бра-бра, молодец. Бра-бра-бра, молодец. Уау, түсірдің ба допты? Мә, молодец. Тамағымызды күтіп отырмыз. Мен піл. Аякуш өлең айтып отырмыз. А, піл екен, піл. Мен неқта отырмын. Менде телефон бар кәсіп. Түрінде біз тамағымыз болды деген. Пиццалар күшті кен, осы жолға алған пиццамыз күшті кен. Сүттен дедің, осы сүттен ақын жүрдің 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 ба? Тағы тастығанды. Чекен жүрдің ба? Сен чекен жаласың ба? Мұне Әнілік шинастырып жүр. Мұна столға қоя сал.
Қаз тағы да тамақ келеді, соған босатып атыр анылып. Сүретке түсеміз ке екеміз. Қалай түсеміз сүретке? Ай, өтірік істеп жатқан жоқ. Ай, өтірік істеп жатқан жоқ па? Істеп жатқан, видеоға түсіп жатқан. Суретке түсіріп жатырмын. Видеоға. Сурет деймін, күл давай тыныштыр. Видео. Суретке түсіріп жатырмын деймін. Қозғалма. Қозғалма, давай кеттік. Не, менің тамағым келді. Мынау да менің тамағым. Мен осындай ашқарақпын. Ішім осында қазір ішеймін. Ангелектер уже болып атыр, ойнап жүр. Тамақтанып алды. Аякуштың пиццасы қалып қойыпты бірақ. Мұнда тағы да пиццалар қалып қойды, қыздар тауыспады әлі. Мен тамағым кеш келді, сонымен кеш бәрінен соңында ішейін деп отырмын. Мен бургерді қатты жақсы көремін. Аякушта анилекте жемейді, мен ғана жеймін бургерді. Бургер жақсы көретіндер бірден комментарияға мен деп жазып кетіңіздер. Жей алмай қалдым ғой. Анелюк пакет алып келеді, өткені бізде көп зат қалып қойды. Мыналар шыдамай жатыр, шықтысы еп. Қазір пакетке... Эй! Пакетке салып аламыз бәрін. Міне осынша заттарына шаурма әлі ашылған жоқ. На фрилерінде тауысқан жоқ. Осылар бәрін салып аламын. И мороженый жеуге барамыз. Мороженый жейміз деп жылап отыр мен. Отырып жей қояйын тек папасы екеумізге. Еш нәрсе жегізбеді мына қыздар. Үші міне заттардың барлығын салып алдым, сол күйінші жеген жоқпыз, оланды да салып аламын. Е қазір бір жерге барып жейміз бөлмен. Міне на екеуінің істегені. Отырғызбат папасы мен мамасын. Тұрысын қараш екеуінің. Алихан, сендер тіздеп атқанда жоқ. Қыздар мороженый дейді, енді мороженый алуға келдік. Аякуш таңдап атсың ба? Қайсы? Бір шешімге келіп алыңдар екеуің асықпай. Мороженыйды сататын кісіні күтіп тұрмыз. Аякушқа қайсын жесін десек, міне, ананы жем дейді о. Рекламасында тұрған мороженыйды жем дейді. Жесін ба? Ана мороженыйды? Біз магнумның ішіне кіріп іздеп атырқ мороженыйды. Өткені жанағы жерде сатушы қыз жоқ. Біраз күттік-күттік та кетіп қалдық. Әйкеу не істеп жүр, неқті неше түрлі мороженый тұр ғой. Суық күнде мороженый жейім деп бұларды. Қане? О, күшті мороженый ғой, күшті. Қазақстан, аласың ба соны? Давай. Міне, Аякуш молодец, бірден таңдады. Анулек, ано, аяқта жүр. Маған не мороженый? Білмеймін. Мороженый таңдай алмай тұрған қыз, бұл қыз. Құртты еп мороженый. Ешқандай мороженый ұнамай тұр. Анелюк, ондай алмай қой мороженый. Давай енді таңдасай, неше түрлі. Мынашына ыдыстағы мынаны алып не. Күшті мороженый ол. Анаушы, маған шоколадный. Өзің білсе, я көрсе, алып көр, қандай білмеймін.
Міне достарым, жарықта кірбек шықсақ, ұжы дала деген. Қап қаран қолды бұл. О, мұнақта цвет күшті. Үшіміз біраз заттарымызды алып, мороженыйларымызды алып, үйге қайтайын деп атырмыз. Біздің қыздар қалпақты осылай қисық-қисықтып кейіп алады. Бізге лайк баспаған болсаңыздар, лайк басыңыздар. Отыр, дауықта екі аласың. Асманда құс ұшып баса, отыр екі аласың дейді екеуі. Ондайды білесіздер ма, сіздер де отырасыздар ма, мене? Аякушсе, ваше сау қабармайсың қой, екі аласың. Сіздер келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар. Пока. Сау болыңыздар.